Oke ya, kita boleh mula. Suratul Namli mulai daripada ayat 73. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa inna, dan bahwasanya Rabbaka, Tuhan engkau, lazu, sungguh yang mempunyai, fadlin, kurnia, alan nas, atas manusia, walakinna, dan akan tetapi, aktsaruhum, kebanyakan mereka, la yashkurun, tidak mereka bersyukur. Baik, semak semula. Suratul Namli ayat 73. Wa inna rabbaka lazu fadlin 'alan nas, dan bahwasanya Tuhan engkau sungguh yang mempunyai kurnia 'alan nas, ya atas manusia. Walakinna, dan akan tetapi, aktsaruhum, kebanyakan mereka, la yashkurun, tidak mereka bersyukur. Allah SWT, Ia yang mempunyai kurnia ataupun memberikan kurnia kepada manusia dengan melewatkan azab atau mentakhirkan azab kepada orang-orang kafir. Kalau orang-orang kafir masuk itu juga diturunkan azab, habis ya manusia yang kafir di muka bumi ini. Tapi Allah SWT yang maha penyayang, ya, yang maha penyayang ini atau maha pemurah ini, telah memberikan peluang, ya, agar orang-orang kafir ini bertaubat dan kembali kepada Allah dan mengesahkan Allah. Tapi kebanyakan mereka tak bersyukur, ya, tidak mensyukuri yang Allah ni melewatkan atau mentakhirkan azab. Terkadang dengan kekufurannya panjang umur mereka, kadang sampai beratus tahun. Ya, artinya peluang yang panjang diberikan kepada mereka, kesempatan yang panjang diberikan kepada mereka, tapi mereka tidak juga nak kembali kepada ya Allah Ta'ala. Maka rugilah peluang yang diberikan itu. Itu dikatakan kebanyakan manusia tak bersyukur. Ya, Allah telah memberikan peluang dengan memanjangkan umur mereka, ya, untuk atau agar mereka kembali kepada Allah. Sama lagi ayat 74, wa inna, dan bahwasanya Rabbaka, Tuhan engkau, la ya'lamu, sungguh Ia mengetahui, ma, akan apa yang, tukinnu, Ia sembunyikan, suduruhum, oleh dada-dada mereka, wama, dan apa yang, yu'linun, mereka terangkan. Saya ulang. Wa inna rabbaka la ya'lamu ma tukinnu suduruhum wa ma yu'linun, dan bahwasanya Tuhan engkau sungguh
ia mengetahui apa yang ia sembunyikan oleh dada-dada mereka dan apa yang mereka terangkan. Pada Allah Ta'ala, ia disembunyikan, dirahsiakan dalam hati. Dada tu mana yang dimaksudkan dalam hati mereka. Disembunyikan atau mereka terang-terangkan atau mereka nyatakan, tidak ada bezanya di sisi Allah Ta'ala. Kita hanya mengetahui pada zahirnya saja. Ya, hati, ya, manusia mana kita tahu. Ya, boleh manusia ini bermuka-muka, ya, dengan di depan kita, tapi di hati mereka kita tahu, tak tahu. Jadi itulah kelemahan kita. Jadi di sisi Allah Ta'ala tidak ada bezanya, sebab Dia yang Maha Pencipta. Dia tahu apa gerakan hati mereka, apa tujuan mereka. Sebelum mereka melaksanakan pun dah diketahui tujuannya. Allah dah tahu. Inilah sama ada engkau sembunyikan atau engkau terangkan. Allah Maha tahu. Ayat 75, wama dan tiada min daripada ghaibin yang gaib. Min ghaibin, ya, daripada yang gaib. Fis samai, di langit, wal ardi, dan bumi, illa, melainkan, di dalam kitabin, kitab, mubin, yang terang. Simak semula. Wa ma min ghaibatin fis samai wal ard, dan tiada daripada yang gaib di langit dan di bumi, illa fi kitabim mubin, melainkan dalam kitab yang terang. Boleh letak dalam bracket, ya, di Lauh Mahfuz. Ya, di Lauh Mahfuz. Mana perkara yang tersembunyi, baik, ya, di langit dan yang tersembunyi di bumi, tidak ada beza di sisi Allah Ta'ala. Semuanya, kata Allah Ta'ala, fi kitabim mubin, dalam kitab yang nyata atau yang terang. Maknanya, semua tertulis, ada tertulis di kitab yang terang, yaitu kitab yang berada di Lauh Mahfuz. Ya. Ini Allah, ya, di kitab Allah, semua tertulis di situ. Ya. Baik, sambung ayat 76. Inna, sesungguhnya, Al-Quran, yakusu, ia menceritakan, ala, atas, Bani Israel, aksara, kebanyakan, allazi, yang, hum, mereka, fihi, padanya, yahtalifun, mereka perselisihkan. Simak semula. Inna hadzal Quran, sesungguhnya ini Al-Quran. Kalau kita susunkan ini kemudian, ya, sesungguhnya Quran ini,
Nah, macam tu. Yakusu, ia menceritakan ala Bani Israel, atas Bani Israel, aksarul lazihum fihi yahtalifun, kebanyakan yang mereka padanya mereka perselisihkan. Ya, Quran ini banyak menceritakan tentang kisah Bani Israel yang wujud atau ada pada zaman Nabi kita. Ya. Jadi ya, yang mereka perselisihkan padanya ya, tentang ya kenabian. Contohnya, mereka tidak mengiktiraf kenabian Muhammad SAW. Mereka tidak mengiktiraf kenabian Isa alaihissalam. Ya. Semuanya ya, pada Al-Quran ini menceritakan hal mereka. Ya, apa yang mereka perselisihkan itu. Baik, sambung lagi. Wa innahu, dan bahawasanya ia, la hudan, sungguh petunjuk, wa rahmatun, dan rahmat, lil mu'minin, bagi orang-orang yang beriman. Saya ulang. Wa innahu, dan sesungguhnya ia, iaitu Al-Quran, balik kepada Al-Quran, dan bahawasanya ia lahudan, sungguh petunjuk. Quran ini ia menunjuki, memberitahu jalan-jalan kesesatan. Ia menunjuki jalan-jalan kesesatan. Jadi kita tahulah ya apa itu kesesatan itu. Wa rahmatun, dan dia adalah rahmat. Rahmat kepada siapa? Lil mu'minin, kepada orang yang beriman. Satu rahmat buat orang beriman daripada azab. Maknanya orang yang beriman ya Allah akan hindarkan daripada azab Allah. Tapi orang yang kufur ya tetap dalam azab Allah. Sebab itu Quran ini jadi rahmat buat orang-orang yang mau beriman. Sambung 78. Inna, sesungguhnya, Rabbaka, Tuhan engkau, yaqdi, ia putuskan, bainahum, di antara mereka, bihukmihi, dengan hukumnya, wahwa, dan dia, Al-Aziz, yang maha gagah, Al-Alim, lagi maha mengetahui. Inna rabbaka yaqdi bainahum bihukmi, sesungguhnya Tuhan engkau, ia putuskan di antara mereka dengan hukumnya. Mana pada hari kiamat nanti Allah akan memutuskan mereka ya dengan hukuman Allah yang begitu adil. Wa huwal azizul hakim, dan dia bersifat al-aziz, yang maha gagah. Gagah yang tidak ada siapa dapat mengalahkan. Al-alim, lagi maha mengetahui segala perkara yang diputuskan oleh Allah. Allah mengetahui. Lagi ayat 79, fatawakkal, maka bertawakallah oleh engkau.
'alallah, atas Allah. Innaka, sesungguhnya engkau, ala, atas, al-haq, kebenaran, al-mubin, yang nyata. Saya ulang, fatawakkal 'alallah, maka bertawakallah oleh engkau atas Allah. Inilah pegangan Rasul-Rasul. Penyerahan dia hanya kepada Allah. Jadi, ya, sifat ini juga hendaklah kita ambil. Jadikan ia sebagai pengajaran bahawa, ya, kita serahkan diri kita kepada Allah dengan bahasa tawakal. Ya, tawakkaltu 'ala Allah. Innaka 'alal haqqil mubin, sesungguhnya engkau atas kebenaran yang nyata. Seorang Rasul sudah tentulah ramai musuhnya, nak memberi sesuatu kebenaran, tentangannya amat keras. Jadi, dia berserahlah kepada Allah saja. Apa yang akan berlaku, dia akan berserah pada Allah. Sebab Allah telah mengatakan, innaka, sesungguhnya engkau ni Nabi, alal haqqil mubin, atas kebenaran yang nyata. Kebenaran dalam agama yang nyata. Sama lagi, innaka, sesungguhnya engkau, la tusmi'u, la tidak dapat, tusmi'u, engkau memberi dengar, al-mauta, akan orang-orang yang mati. Wala, dan tidak, tusmi'u, engkau dapat memberi dengar, as-summa, orang yang peka, ad-du'a, akan panggilan, iza, apabila, walau, telah berpaling mereka, mudbirin, orang-orang yang membelakang. Baik, semak semula. Innaka la tusmi'ul mauta, sesungguhnya engkau ni balik kepada Nabi. Sesungguhnya engkau yang Muhammad, la tusmi'ul mauta, tidak dapat engkau memberi dengar akan orang-orang yang mati. Ini Quran pun dah bagi tahu. Orang yang dah mati, dia tak boleh dengar apa yang kita cakap. Ya, kita bacakan Quran pun di sisinya, dia tak dengar. Ya. Itu. Mana Allah pun dah bagi tahu. Nabi sendiri pun tak boleh nak memberi dengar kalau orang tu sudah mati. Jasad dah terbujur. Dia dah tak dengar apa-apa lagi. Ya. Tak mendengar apa yang kita cakap, apa yang kita seru. Ya, tak dengar. Ya. Sebab itu Allah memberitahukan kepada Rasulnya, engkau sendiri ya Muhammad tidak dapat memberi dengar orang yang dah mati.
Wala tusmi'u sum'ad du'a, dan tidak dapat engkau memberi dengar akan orang yang peka akan panggilan, iza, apabila walau telah berpaling mereka, mudbirin, orang-orang yang membelakang. Maksudnya apa? Kalau orang tu dia membelakangi kita, kita panggillah daripada belakang dia. Hai mat, kita panggil. Mat, terpekik lolong. Mat, dia panggillah terpekik lolong. Dia tidak akan berpaling atau memandang kepada kita. Kenapa? Sebab dia peka. Ya. Tapi kalau dia menghadap kita, ya, dia mungkin dengar komat kamit mulut kita atau isyarat tangan kita. Tapi dia membelakangi kita. Ya, terpekiklah terlolong kat belakang. Dia buat tak tahu saja. Ini yang Allah beritahu kepada Nabi, bahawa, wahai Muhammad, engkau tak dapat memberi dengar orang yang sudah mati, dan engkau tak dapat memberi dengar kepada orang yang sudah peka, ya, apabila ya, dia atau mereka berpaling ke belakang. Maknanya, ya, Allah dah bagi tahu. Hal ini adalah diperumpamakan. Ya, orang yang mati, yang peka ni diibaratkan sebagai orang yang kafir. Ya, orang yang kafir ni dah tak nak dengar lagi nasihat Quran, diibaratkan sebagai orang yang sudah mati, orang yang sudah peka. Macam itulah keadaannya. Tapi masalahnya orang kafir ni, ya, dikatakan sebagai mayat hidup. Ya, dia hidup. Ya. Tapi perumpamaannya macam orang sudah mati. Ya, tak nak dengar nasihat. Ya. Dibagi tahu pun, ya, macam orang yang sudah mati. Macam itulah perumpamaannya. Sama lagi, wa ma anta, dan tiada engkau. Dan tiada engkau bihaza, bihadi, yang dapat memimpin. Al-umya, al-umyi, akan orang yang buta. Dari dolalatihim, kesesatan mereka. In, tiada, tusmi'u, engkau dapat memberi dengar, illa, melainkan, man, orang yang, yu'minu, ia beriman, bi ayatina, dengan ayat-ayat kami. Fahum, maka mereka, muslimun, orang-orang yang berserah diri. Biasa mas mula. Wa ma anta bihadil umyi an dolalatim, dan tiada engkau yang dapat memimpin akan orang yang buta dari kesesatan mereka. Ya, contohnya, Nabi sayang kepada bapa saudaranya Abu Talib, tapi dapat tak dia memimpin Abu Talib untuk menjadi seorang Muslim? Tak dapat. Macam itulah perumpamaan. Kalau orang sudah buta, dia tak dapat kita nak menunjuki dia. Dia tak nampak. Jadi diperumpamakan macam tu.
In tusmi'u, tiada engkau dapat memberi dengar, illa melainkan may yu'minu, orang yang ia beriman, bi ayatina dengan ayat-ayat kami, fahu muslimun, maka mereka orang-orang muslim atau orang yang berserah diri. Yang mau mendengar seruan Rasul ini tidak lain melainkan orang yang beriman dengan ayat-ayat Allah dan dia mau jadi orang muslim atau orang yang berserah diri pada Allah. Itulah yang nak mendengar seruan Rasul. Jadi kalau orang yang memang buta, dah tak boleh nak dipimpin, tak dapat nak dipimpin. Orang buta betul, zahirnya boleh dipimpin. Ini dah buta hatinya, tak boleh lagi nak dipimpin daripada kesesatan mereka. Jadi dalam ayat ini juga dapatlah pelajaran kepada kita, bahawa tidak perlunya kita pergi ke kubur-kubur, menziarahi kubur tadi, kita bercerita-cerita dengan orang yang di dalam kubur. Apalagi kubur itu orang tua kita, atau yang dekat dengan kita. Kita datang ke kubur, kita bercerita, berborak-borak, kadang ketawa, kadang menangis, berborak macam berborak kat rumah. Jadi perbuatan ini tidak ada dibuat oleh kalangan oleh Nabi atau kalangan para sahabat Rasul. Jangan kita buat macam tu. Sebagaimana kita tengok kadang drama-drama kita, rasa macam dah tak ada penasihat yang memberitahu. Dan kita pula dah sama dengan orang-orang musyrikin. Macam itulah bercerita, berborak dengan orang yang sudah mati. Padahal orang sudah mati dah tak ada kat situ. Itu hanya sebagai petanda saja dia mati. Tapi hakikatnya dia tak ada lagi kat situ dah. Dia dah di satu alam lain. Alam barzah namanya. Dia sudah berada di alam lain, bukan di situ. Itu hanya tanda mati. Ada orang tanda matinya dalam laut. Ada orang tanda matinya dalam perut rimau. Ada orang tanda matinya di atas tanah, dalam tanah. Itu sebagai tanda mati. Tapi hakikatnya tak ada lagi kat situ. Sebab itu kalau kat Mekah tu kan kubur tu tak beralih-alih, tu je kuburnya. Tak ada pindah lain pun. Kubur tu juga yang diganti. Orang lain, sampai masanya diganti orang lain pula masuk situ. Sentiasalah dipindahkan mayat-mayat itu. Kalau orang tua kita meninggal kat situ di kubur Ma'lah, kalau dah puluh tahun dah tak ada lagi dah mayat di kat situ. Jadi itu janganlah kita berborak-borak, bercerita-cerita dengan orang yang sudah mati. Ini tidak ada ajaran dalam agama kita. Tapi ini yang berlaku kadang dalam drama-drama Melayu. Kadang menangis, kadang ketawa, bercerita macam bercerita ketika dia hidup. Jangan buat macam tu. Jadi kita kalau datang ziarah, apa tujuan Nabi suruh ziarah? Suruh kita ingat akhirat. Kita boleh berdoa. Boleh kita baca doa untuk si mati, minta tolong ampunkan dosa-dosanya, minta tolong kepada Allah Taala berikan tempat yang istimewa, kedudukannya, boleh kita doakan. Tapi jangan kita bercerita. Apalagi kalau kita minta macam mana kita minta ketika dia masih hidup. Ini biasanya kalau orang menziarahi atau mendatangi kubur-kubur yang dianggap sebagai kubur wali. Mereka biasanya bukan hanya bercerita, tapi dia minta. Macam mana minta kepada Allah. Ini ingat,
ya, dalam segi akidah inilah perbuatan syirik. Cuba kita hindari daripada hal ini. Sebab ya, kena faham, syirik ni adalah dosa yang boleh kekal dalam neraka. Bukan celup-celup ya. Kekal khalidina fiha. Jadi dosa syirik ni dosa yang boleh kekal dalam neraka. Bukan celup-celup neraka punya ni, ya. Jadi bila kita baca ayat ini kita faham, ya. Kita ambil pengajaran daripadanya. Baik, kita sambung lagi. Ayat yang selanjutnya ayat 82 ya. Wa iza, dan apabila waqa'a, telah terletak ia, al-qaulu, oleh perkataan, alaihim, atas mereka, akhrajna, telah kami keluarkan, lahum, bagi mereka, dabbatan, binatang yang melata, minal ardi, daripada bumi, tukallimuhum, ia berkata-kata kepada mereka, annan nasa, bahwasanya manusia, kanu, adalah mereka, bi ayatina, dengan ayat-ayat kami, la yuqinun, tidak mereka yakin. Semak semula. Wa iza waqa'al qawlu, dan apabila telah terletak ia al-qawlu, oleh perkataan, dan apabila telah terletak ia oleh perkataan, alaihim, atas mereka. Perkataan ini adalah ketetapan azab yang Allah turunkan kepada sejumlah orang-orang kafir. Ya. Jadi perkataan di sini adalah perkataan ketetapan azab. Ya. Ketetapan azab yang mengenai kepada orang-orang yang kafir. Ya. Itu perkataan sini. Akhrajna lahum, telah kami keluarkan bagi mereka, dabbah, binatang yang melata, minal ardi, daripada bumi, tukallimuhum, ia berkata-kata kepada mereka. Ya, nanti akan wujud binatang yang keluar daripada bumi, yang binatang itu boleh bercakap, mengatakan, ya, anan nasa, bahwasanya manusia yang kafir ini, kanu, adalah mereka, bi ayatina, dengan ayat-ayat kami, la yuqinun, tidak mereka yakin. Maknanya mereka tidak meyakini Al-Quran, tidak meyakini adanya hari kebangkitan, hari perhitungan. Ya. Jadi ya, binatang ini boleh bercakap, ya, boleh mengatakan. Manusia yang disebutkan ialah manusia, katanya mereka tak yakin dengan ayat-ayat Allah.
Ya. Baik, ya, berkaitan ke hari kebangkitan, hari perhitungan ataupun ya adanya pembalasan, ya mereka tak percaya. Ya. Jadi orang kafir ini tidak beriman. Ya. Memang tak beriman, tak percaya. Itulah diterangkan dalam ayat ini. Ya. Sampai binatang pun boleh. Dia menegur, mengatakan manusia ini tak percaya dengan ayat-ayat Allah. Baik, ayat 84. Wa yauma, dan pada hari. Nahsyuru, kami kumpulkan. Kami kumpulkan min daripada kulli ummatin, tiap-tiap umat. Faujan, satu puak. Miman, daripada orang yang yukazibu, ia mendustakan, bi ayatina, akan ayat-ayat kami. Fahum, maka mereka yuzaun, mereka dikurung. Wa yauma nahsyuru, dan pada hari kami kumpulkan min kulli ummatin, daripada tiap-tiap umat, faujan, satu puak. Mimman yukadzibu bi ayatina, daripada orang yang ia mendustakan akan ayat-ayat kami. Fahum, maka mereka yuzaun, mereka ia dikurung. Maksudnya pada hari kiamat nanti, dalam tiap-tiap umat tu, Allah akan ambil tiap-tiap ia pendusta yang mendustakan ayat-ayat Allah, semua dia akan diambil, dikumpulkan. Contohnya, kalau zaman Nabi Nuh, puak-puak yang mendustakan Nabi Nuh dikumpulkan. Begitu juga zaman Nabi Musa, Isa, dan sampailah kepada zaman Nabi Muhammad pun, mana yang mendustakan ayat-ayat Allah, semuanya akan dikumpulkan, ya, diasingkan puak ini dalam satu kurungan atau kepungan. Ya. Itu berlaku besok pada hari kiamat. Allah Maha mengetahui. Ya. Jadi orang-orang ini semua dipungut, dikumpulkan satu tempat. Golongan yang dulu tak percaya dengan ayat-ayat Allah yang disampaikan oleh pesuruh Allah, yaitu Rasul-Rasul Allah. Ya. Ini cerita, ya, yang dikatakan wajib kita imani, sebab ia adalah nas Al-Quran. Allah memberitahu akan berlaku keadaan yang sebegini. Ya. Sebab itu, salah satu daripada keimanan iaitu percaya kepada kitab. Ya. Kita percaya dengan kitab Allah, iaitu Al-Quran. Ya. Jadi kalau dulu Al-Quran ini, ya, diam sahaja, ya, berbunyi tapi tak faham. Jadi sekarang ni, ya, kita bunyikan dan kita fahamkan. Berbeza dengan sekadar bunyi saja tak faham. Ya, jadi sekarang kita bunyi dan kita, ya, ambil kepahaman. Ya, lagilah memberi kesan, ya, kepada roh kita. Sebab, ya, itulah yang dikatakan makanan buat rohani, buat roh kita. Ya. Ilmu yang dapat memberi kesan, ya, dalam sanubari kita. Baik, ya, kita hentikan situ dulu untuk surah untuk Al-Quran. Akan datang kita sambung lagi. Jadi sekarang kita sambung dengan pelajaran surah
untuk buat pembetulan ya. Baik. Sampai bab apa ni? Boleh buka mic ya. Sampai bab apa kita? Mic buka ya. Rubai mujarrad. Rubai mujarrad. Ya. Rubai mujarrad maknanya yang terbit 4 huruf ya. Dia memang terbitnya 4 huruf. Itu dikatakan rubai mujarrad ya. Rubai mujarrad ni mana yang terbit. Rubai itu 4. Rubai itu 4. Jadi 4 yang terbit. Maknanya dia memang lahir-lahir 4 huruf. Bukan macam ja'ala, nazala 3 huruf. Itu sulasi mujarrad. Tapi dia lahir-lahir 4 huruf. Tak boleh buang satu. Salah satu tak boleh buang. Jadi 3 tak boleh. Memang dia lahirnya 4. Macam itu disebut mujarrad. Ya. Dia terbit. Mujarrad itu mana yang terbit. Mana terbit tu terbit 4. Ya. Okey, apa latihan yang dibagi? Okey, far'ana. Ya, wazan dah dibagi ya. Jadi tinggal kita tiru wazan tu. Far'ana mudhari'nya yufar'inu. Masdarnya far'anatan atau fir'anan ya. Okey. Amar far'in. Nahi la tufar'in. Isim fa'il mufar'inun. Isim maf'ul mufar'anun. Saya ulang, far'ana yufar'inu far'anatan atau fir'anan. Far'in la tufar'in mufarri'un mufarra'un. Ini satu. Yang kedua barhana. Jadi tak boleh buang salah satu. Memang dia asal 4. Barhana. Okey, barhana mudhari'nya yubarhinu. Masdarnya barhanatan. Masdar barhanatan atau birhanan. Amar barhin. Nahi la tubarhin. Isim fa'il mubarhinun. Isim maf'ul mubarhanun. Saya ulang. Barhana yubarhinu barhanatan atau birhanan. Barhin la tubarhin mubarhinun mubarhanun. Okey, alaan nombor 3 apa? Tarjama. Mudhari'nya yutarjimu. Masdar tarjamatan atau tirjaman. Isim fi'il amar tarjim. Nahi la tutarjim. Isim fa'il mutarjimun. Isim maf'ul mutarjamun. Saya ulang. Tarjama yutarjimu tarjamatan atau tirjaman. Tarjim la tutarjim mutarjimun mutarjamun. Baik, dalam segi makna mengikut wazan. Terjemah mengikut wazan. Kalau makna menterjemah, apa madi dia?
telah menterjemah ia. Kalau mudhari' ia menterjemah. Kalau masdar terjemahan. Kalau amar terjemahkan, terjemahkanlah oleh engkau, terjemahkanlah oleh engkau. Kalau nahi jangan engkau terjemahkan. Kalau isim fa'il yang menterjemah. Kalau isim maf'ul yang diterjemah, yang diterjemahkan. Okey, satu lagi. Kalau memberi keterangan. Nombor 2 tu, memberi keterangan. Kalau madi tak madi. Telah memberi keterangan ia. Kalau tak ada. Telah. Macam tu. Kalau mudhari' ia memberi keterangan. Kalau amar masdar memberi keterangan. Dah cukup dah memberi keterangan. Kalau amar beri keteranganlah oleh engkau. Beri keteranganlah oleh engkau. Kalau nahi jangan engkau memberi keterangan. Jangan engkau memberi keterangan. Isim fa'il yang memberi keterangan. Isim maf'ul yang diberi keterangan. Macam tu. Ya. Ini adalah rubai mujarrad. Ya. Kalau nak ambil contoh-contoh lain, ya dalam Quran selalu kita jumpa perkataan ada zalzala. Cuba tulis zailam. Zailam, zalzala. Dia memang 4 huruf. Ya, bukan daripada nazala. Ya. Zalzala maknanya menggoncangkan. Ya. Zalzala. Lain perkataan dalam Quran kita jumpa damdama. Dalmim. Damdama. Maknanya dalmim. Maknanya menghancurkan. Itu perkataan lain lah. Yang ada dalam Quran, 4 huruf itu memang 4 huruf. Kalau kita jumpa ada perkataan-perkataan yang sama macam tu, itu maknanya dia memang wazan 4 huruf. Jadi wazan 4 huruf ni untuk rubai mujarrad ni latihan sampai nombor 3. Sampai 1 2 3 saja. Kemudian akan datang saya akan bagi disebut rubai mazid. Rubai ini daripada 4 huruf, mazid mana tambah. Rubai mazid. Rubai mana 4, mazid mana tambah. Jadi rubai mazid. Rubai mazid daripada rubai mujarrad. Daripada rubai mujarrad ni ditambah jadi kalau 4 jadi 5. Mazid tu mana ditambah. Ya. Contohnya kalau zalzala 4 huruf, zalzala ditambah ta di awal jadi tazalzala. Tazalzala. Jadilah 5 huruf, ya.
Nah, itu dikatakan rubai 4 mazid tambah. Nah, itu untuk akan datang. Tajuk dia rubai mazid, ya. Nah, saya akan hantar rubai mazid dan ada latihan dia, ya. Dan nanti kalau saya bagi contoh tazalzalah, tengok pada nahi tu, ya, pada nahi tu ada 2 ta, ya. Jangan tak satu. Ada 2 ta. Jadi kalau sebab dia awalnya memang ada ta, jadi ditambah ta engkau mudhari. Jadi la tatazalzal macam tu. Ya. La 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 tatazalzal. La tatazalzal. 2 kali ta. La ta zalzal. Macam tu, ya, contoh dia. Nanti akan hantarkan, ya, ambil dia punya contoh dan latihan dia, ya. Contoh wazan dan kemudian buat latihan dia, ya. Jadi sekadar itu dulu untuk hari ini. Mudah-mudahan kita dapat manfaat bersama. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasulul karim.